Dayı. Hoş geldin. Safalar getirdim. Hoş gördük Gündoğdu. Cümleten hoş geldiniz. Hoş gördük. Nereye gitsem Ertuğrul Bey'le hep sizin adınızı duyardım beyim. Konya'da, Erzurum'da, Malatya'da. Gündoğdu abim gibi bir iyi de duymamaları mümkün mü? Estağfurullah, estağfurullah. Heh, gelin kızımız da geldi. Hoş geldiniz. Hoş gördük. Gonca Gül, Gökçe ile tanış. Selcan Hatun nerededir? Selcan biraz rahatsızdı. Uyuyor. Uyandırmak istemedim. Geçmiş olsun. Sağ olun. Buyurun, geçelim. Buyurun. Buyurun. Selamünaleyküm. Aleykümselam. Hoş geldiniz. Hoş gördük kaynabacığım. Buyurun. Buyurun. Kızım. Otur.